Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Vandāmi bhante saṅgho, tiratanāya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, tiratanāya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, tiratanāya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Ami manasā pisa pamādena kataṃ bhante saṅgho, sabbadosaṃ khamantu me. Tesu katañjali kammasānu bhāvena sarvadā pajjuntatiyassa bahiddhā rogā saññābodhivitā bottiṃsa kammakaruna pañcavīsati merubha soḷasapaddabha cāpi danda dasa dasattasa pañcavidhāni cattāro upāyassa tayopisa kampacca iti sabbete vinassantu asesato. Icchitaṃ patthitaṃ cāpi evameva samijjhantu dīghaṃsa hotu me āyu saṃsāre sabbajātisu saṃsāre saṃsarantu ca lokavidā lokiyaṃ sukhaṃ na ciraṃ maggaṃ laddhānaṃ nibbānaṃ tapani saha. Ecche ami Bhante dadu Panchashil prarthona guri. Saṃsāra vaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇaṃ saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Mamaṃ gatvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi saṃsāra vaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇaṃ saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Mamaṃ gatvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi saṃsāra vaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇaṃ saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Mamaṃ gatvā sīlaṃ detha me bhante. Ecche te baji thakke tar onek kisu stabor stabor sompotti ho, po saba nadi pudin onek kisu attiyo sojon pele di. Toi bekkune milinei ecche onusthan guri diyor. Toi mui mone gorong te baji thakke, ortat te jekkene iye elo, sekkene ta po sabagun jiddur pare te mani guribar siye ebong gom line-ot tulibar siye. Te ekko sikkito ebong sojeton, hi hoi, somaj sebok olo te, ei elakar murubbi. Te tar bibhinno gun, tar bibhinno sriti te roi jeyegoi. Haje bekkune ami tar obodan, tar gun ami oswikar guri nw paribong. Toi manob jingani do balai toi mondoi thai. To jahate tar jodi hono mondo dik thei thai di oi, bekkune tumi khoma sundor dristi diba ebong ami bhikkhu songho torobottun ebong hi nang hoide prarthona guri di, tar jahate porolokik jibonot hono bada bigno ontorai thele mane sini jahate hadi udini, jahate te hi nang hoide gom jagat, gom hule jonmo no para, sedokke ami prarthona guri dibo. To ecche tar bises guri hom, ta puo ecche hi nang hoide ei Jagadish, Bharatish ebong Gyanatish tara saiya maiya tara pach bhei bon. Tara jiddur sombhob tara bajar ebatte chesta gocchon, tenga poje horoj gurineyo, ebong ki Chennai porjonto nejeyon. To pranpon chesta gocchon, hintu tar otiritto bej durbol ona harone tare rokka, ba hina tar mone hoide iye oye, bej porishrom oni oi, tar durbol oni oi, ta hina hoide iye no pare, tigi no pare. Te senotte saya, maya ta jiduk guri nare buddhi, mrittur somoy mane te honokkan hissu, mane iye honokkan harap hissu deya no jai. Gunjatte dok guri nahi na te mara jeye garit ette. To senotte olode mui mone gorong tar obossoi hina sodgoti obo. Ar ecche tar hina hoide iye, ta pogune, pojigune iyot je hina hai eri, hai hiyong age. Te tara hiyongot hi hi mane dile dol obo, kale dan. Tara amattun prosonno gocchondoi. Te se onusare tara ecche iyot bhikkhu songhor upokarotte, Buddho sason upokarotte tara jemon iye saimana, almari ebong nana batte jinis dan don. To ei bises guri saimana sini samnedi amar kuni subo dan ejer. Sini ottonto hina hoide proyojoniyo jinis. Te tara amar hoda onusare ami jini oi se hijebe tara ecche dan guri dedon. Kale dan, kale dan or mui mone gorong. Te senotte olode ja hok, iyot ami jidukkun bhante songho egottor oye, jahate ami ashirbad ebong prarthona guri di, jahate te gom huli, iye hi na hoide gyani ba iye oi dharmik punyoban ebong sikkito, aro besi jahate gom huli, gom bongsot ebong uccho huli te jahate iye oi jonmo oni oi. Aro edokki guri jahate te ei sob dik unnoti sribiddhi oni oi, jibonan aro uttor uttor sribiddhi gurinei jahate edok guri gom gom ham gurinei jahate ekdin sorbo dukko mukti lab guri pare. Iyen Buddho dinot Buddho Songhottun prarthona ebong ashirbad kamona guri dongor. To ja hok, to ekkun ami ta uddesho gurinei agun pani madi bere sakki ragenei ami ekkun ta uddesho guri punyo dan punyo onumodon guri dibong. Poiledi dan, dan dibar akkene bekkune tin pura namo tassa ho. Poilendi Buddho murti utsorgo. Mayang bhante, sangho, imang, Buddho bimbang, sabbehi, deva manussehi, bhojanatthaya, bhikkhu sanghassa, danang dema, idang me punyang, anagate, bodhiyanang, patilabhaya, samvattatu, nibbanassa, paccayo hotu. Dutiyampi, mayang bhante, sangho, imang, Buddho bimbang, sabbehi, deva manussehi, bhojanatthaya, bhikkhu sanghassa, danang dema, idang me punyang, anagate, bodhiyanang, patilabhaya, samvattatu, nibbanassa, paccayo hotu. Tatiyampi, mayang bhante, sangho, imang, Buddho bimbang, sabbehi, deva manussehi, bhojanatthaya, bhikkhu sanghassa, danang dema, idang me punyang, anagate, bodhiyanang, patilabhaya, samvattatu, nibbanassa, paccayo hotu. Songhodan. Mayang bhante, sangho, deva manussanang, sabba sattanang, hitatthaya, sukhatthaya, punyatthaya, sagga, mokkhatthaya, mayahang, paralokgata, Chandrasen Mahajonyer sodgoti kamona uddisse, imang, bhikkhang, saparikkarang, saha, atta parikkarang, anuttarang, bhikkhu sanghassa, danang dema, pujema. Dutiyampi, mayang bhante, sangho, deva manussanang, sabba sattanang, hitatthaya, sukhatthaya, punyatthaya, sagga, mokkhatthaya, Mayaham porolokgoto Chandrasen Chakmar sodgoti kamona uddisse imang bhikkhang saparikkarang saha attaparikkarang anuttarang bhikkhu sanghassa danang dema pujema. Tatiyampi mayang bhante sangho devamanussanang sabbasattanang hitatthaya sukhatthaya priyattaya sagga mokkhattaya mayaham porolokgoto Chandrasen Chakmar sodgoti kamona uddisse imang bhikkhang saparikkarang saha attaparikkarang anuttarang bhikkhu sanghassa danang dema pujema pujema pujemiti. Osto poriskar prarthona. Mayang bhante sangho idamme osto porikkarang dananubhavena anagate ehi bhikkhu bhavaya paccayotu. Dutiyampi mayang bhante sangho idamme osto porikkarang danena anagate ehi bhikkhu bhavaya paccayotu. Tatiyampi mayang bhante sangho idamme osto porikkarang dananubhavena anagate ehi bhikkhu bhavaya paccayo hotuti. Sadhu, sadhu, sadhu. Tole ikkunu ei je somosto daniyo joggani tumi ecche bhikkhu songhor sommukke ani ani dan goror. Porologoto gyatillai, to jahate ami tare ikkunu punyo dan, punyo onumodon guri dibong. Te ei punyo binibe sugi oi para ebong nirban hetu utponno oi para. Ebong tumi jara baji ago, tumi ei punyo dara bekkune sugi dinei, ajibon sugi dinei bekkune ei punyo dara bekkune nirban labe hetu utponno ok, edokke ei prarthona gurinei ikkunu tole pani dala utsorgo. Mayang bhante sangsara kantaro sabba dukkhato mocanatthaya nibbanang sacchikaraṇatthaya kammañca kammaphalanca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcasilāni samādayitvā mama paralokagata Chandrasen Chakmar sadgoti kamona uddisse imang buddhabimbang danang imani sanghadanani imani attaparikkhara danani pindadanani paniyadanani vihara uddisse nanabidha saranjama danani nanabidha daniyo bottuni ayasmanto bhikkhu sanghassa dakkhinodakang siñcitvā danang dinnang imang puññānisaṃsaṃ labhetvā sabba dukkha parimuccissāmiti. Pani dalo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Dvattiṃsa amhehi sampadaṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Udiṭṭhiyā na saṃyuñje saṃyuñjehaṃ, sudiṭṭhiyā dānādi saṃyutto homi. Pasannā lokasammatā suvaṇṇatā susarotā susaṇṭhānaṃ surūpatā ādhipacca parivāra lābheyyaṃ jāti jātiyaṃ. Tāḷaviya mahātejā gambhīra sāgarūpamā sabbadhammena sekohaṃ bhāveyyaṃ jāti jātiyaṃ. Devā vasantu kālena sassasampattihetu ca phīto bhavatu rājā ca lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me sīlaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāna nirayo ca avīcito, hīnakule na jāyāmi, uccakule bhaveyāmi, jāti jāti bhava bhave, vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni amhehi jānatha, vasundharī mahāpaṭhavī sakkhini hotu, bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabba dukkha, sabba bhaya, sabba roga, sabba antarāya, sabba upaddava pamuccantu, nibbānassa paccayo hotūti. Sadhu, sadhu, sadhu. Changma dadi boro maidong, ho bhante, songho, ami ecche, bhikkhu songho, anini ani, amar porolokgoto porom geti Chandra Sen Chakmar sodgoti kamona uddisse ebong nirban labher hetu uddisse ecche bhikkhu songhore je somosto Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, pindo dan, paniyo dan, biharo uddisse nanabidho soronjamani dan gurinei je punyo hetu utponno olo, ei punyo darai amar bekkunor jonmo jonmantore ayu borno suk bol jos progga lab guri patton. Ei punyo darai manuccho hule manuccho sompotti, debo hule debo sompotti, Brahma hule Brahma sompotti, ontime nirban sompotti lab guri patton. Ei punyo darai bhante songho ami bekkune ei hale dhone mane gyane buddhi suge santi mane sommane tenei tei ettun bej bej guri punyo ham gurinei amar ei manuccho jibonan uttore uttor sribriddhi lab guri patton. Toledi no purinei, hino hule no jeinei, sari upai no jeinei, gorib hule no jeinei, mitte dristi hule no jeinei, onirban kal porjonto uccho hule, dhoni hule, raja hule, sreshti hule, gom bongsot, protirud dejot jormo onei, gom gom gyani guni, kolyan mitro, sotpurush, sot mata pita, attiyo sojon, para protibesi lab penei pei, sob somoi sodhormo gyanan sthiti tai patton, jabot porjonto nirban jei no pari, tabot porjonto jormo jormantore gyanoban, siloban, proggaban, birjoban, sriti porayon, meda porayon, somyak dristi porayon oi patton. Ei punyor darai bhante songho ama monot jedokkani lobho deso, moho, ogyan, obidye, pap mar, mitte dristi age, seni bekkani hada jeinei ama monot Buddho gyan, Buddho sokku, dhormo gyan, dhormo sokku, sari arjo sotto gyan lab gurinei jadi madi dugottun mukti lab guri patton. Ei punyor darai bhante songho Buddho sadonot jidukkun Buddhore biswasi boro boro riddhisali sot debogun agon, sari lokopal raja, Indro raja soho tara amare sob somoi abode bibode rokka gottok, palon gottok, sahajjo gottok. Ei punyor darai bhante songho ami bekkune sorgobasi oinei oi agami Arjo Mitro Buddho sason labot penei pei Buddhotto sodhormo desona suninei suni margo phole protistito oinei oi jabotiyo jormo jora bedi moron dugottun mukto oi patton. Ei punyor darai bhante songho ecchettun dhuri ami hono apod bipod, dukko durdosa, mora doja, para doja, soni doja, rahu doja lab no penei ami bekkune nirogi, sugi, dirghayu oi patton. Ei punyor darai bhante songho amar otide jidukkun attiyo sojon, gedi hudummo agodo oyon, tara udije ami ei punyor phol onumodon guri dir. Ei punyo penei pei tara joni dugotte dane oi, dugottun mukto odok, sugot tale tarar aro suk briddhi ok. Ei punyor phole bekkunor nirban labher hetu utponno ok. Sadhu, sadhu, sadhu. Ejja August mas 8 tarik, 8 mas, 2024 Ingreji, Brihaspatibar. Te sei tarike prothomot Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janangor, ditiyoto pujoniyo sroddheyo Boro Bhantere bondona janangor, te tritiyoto pujoniyo uposthit bhikkhu songhogunore bondona janangor. Tar pasapasi mor somoboyosi bap bhei ma bon ecchon, tare namaskar janangor. Mor senabasi boyoso soto jigun ecchon, tare ashirbad janangor. Te ekku motte goto July 30 tarik, 30 tarik 7 mas 2000 Ingreji Mongolbar tarikhe Chandra, ba ei ghoror bektibo malikko Chandra Sen Chakma, te mor putto lage, te do hi nang hoide mara jiyegoi. Te mara janar phole tar uddecche ecche saptahik kriya onusthan, hi nang hoide, ayojon gora oye. Ei onusthanot soto boro mile morot bap bhei eccho, tomaidu mui ekkan onurot agongotte. Bhikkhu songhoi jerokkon porjonto sutro, utsorgo, desona dibak, serokkon porjonto ei dhormo holabot paritto pokke hoda batta no hobar chesta guriba. Ditiyoto, dhormo holattun jindi ai bujot bojak udi no jebar chesta guriba. Tomaidu ei onurotton hi nang hoide mui ragangor. Tar pore ditiyoto, Chandra Bikash Chakma te do muri jiyegoi. Muri jeinei tare do ar no pebong. Ajile o no pebong, hanne o no pebong. Te jak, ekkunu prithibir manuj jormo ole tar pabo age, punyoyo age. Te tar hoda mui je hiju jani parong, ja jani parong, tar punyo hormo olode Rangamati sroddheyo Boro Bhante idu te srobon oinei koyek din oye. Sen ekkan punyo kameye de. Tar edu Bottoli jagagan jokke Buddho Ranjone bihar banibatte porikolpona ninei hi nang hoide dan gorer. Se somoy te sot sohojogita gocche. More hobor diye, ei iyot bihar udibo, ei jagan hi nang hoide Buddho Ranjone dan gorer. Tuiyo hi nang hoide tor mon tele iyot hi nang hoide danor bagi oi paribi, iyot guri te hobor diye. Tar pore jagan thik oye oi, te Kiyong mondir udibatte, bibhinno hi nang hoide te sot hoda battai, oi, soromdan, sombhoboto sohojogita gocche ei Bottoli mondirbo Kiyongan udibar somoy. Te siyan tar hi nang hoide ekkan mo jana mote dhormor kamei. Te pabo hormo yo thai manjor, pabo hormogan mui poripunno hoi di no parim. Se pabo hormogan thebo kisu, pap kormogan hoy hoitte biline dan sil bhabona loi nirban pon hoy hoine nirban pon pebatte Buddho dhormo songhottun, bhante dagottun mui ashirbad prarthona guri dong. Tar pore, tar pasapasi, tar puo, bou, ji jami, nadin podin, attiyo sojon gedi borgo, iyot ecche, tar pasapasi, tar ale pase adammi sai diya, mile morot, bap bhei ecchon, oi. Te tarayo hi nang hoide, tallai, jerokkon porjonto ei dhormo holabo thai, Panchashil grohon gurinei thei, serokkon porjonto bhabona guri diya, ar tar pap hoi jebatte, Buddho pap gocche, pap hoine oi, nirban pon pebai, nirban pot pebatte, bekkune tallai ashirbad guri dibatte mui hojoli guri dongor. Tar pore ei je dhormo holabo, ei bocchottun dhori gaj baj kabine je manuchchune hi nang hoide ready guri don, toyar guri don, bhante bocchon, tal dine ami bocchi. Te tara hi nang hoide ei punyo bagi oinei oi, hi nang hoide, tarayo hi nang hoide sugi odok, dirghojibi odok. Te ei hodan hoinei hoi, aro Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janei, pujoniyo sroddheyo Bonobhantere bondona janei, uposthit pujoniyo bhikkhu songhore bondona janei, mo hoda anjot somapti gorong. Sabbe satta sukhī hontu, sabbe pāṇi sukhī hontu, sabbe pāṇi dukkha hoite mukto hoduk. Sadhu, sadhu, sadhu. Agedi poile Tothagoto Sommok Sombuddhore noto sire bondona janeinei, se poredi ama Changma jador moddhe Gyani Bhante sodhormo ora jagei dinei songsar gocche. sroddheyo Bono Bhantereyo bondona janeinei, ar iyot mo dagedi ubosthit age Bimuktipur Dhyan Kutiror oddhokko sroddheyo Pirananda Mahasthobir Bhantere bondona janeinei, ar iyot ubosthit age Jodanga Dila Bono Biharor Bihar oddhokko sroddheyo Debodhamma Mahasthobir Bhante, tarareyo bondona janeinei janei. Ar iyot jara mottun sigon bhante sromon agon, tarareyo din din jate Buddhor gene geni oinei oi Buddho sason ujjol guri pattok, ei kamona gurinei. Ar tumiyo jara ei punyo holabot heyedi, hodadi, monedi, tenga pojedi, bibhinno dik digedi sahajjo sohojogita gurinei je punyo tumi je lab gorila, tumiyo jate ei pororgoto giti soho ei punyo phol bekkune bhag penei pei goda jibonot suge santiye thei paro, ei kamona gurinei guri mui hakkon idu dhormo hoda hoi dongor, tumi bekkune dole suni thago. Ei ama manuj jibonan olode jokke baji, jokke jonmo obogi, te sittun dhuri olode dukkan olode amare jabaye, bej ar hom. Ek dagi olode bej guri, ek dagi olode hom gurinei. Te heyedi hodadi, heyedi monedi olode ei somosto dukkuni olode upolobdhi oi. Te jedokkon porinirban no jebo, nirban no jebo, te sedokkon porjonto olode ei dukkani bar bar olode amare borabor olode hosto lagai. Te jibonan aro ekkan jodi sele, jibonanot olode pana arana, mane pana arana ei pebo ei nei. Oi tenga puje, tenga puje jemon hakke pai, hakke aro sigun di pai. Ei thik sedokke. Te ei jibonan olode mane sedokke. Te ecche je dukko sotto, Buddho dukko sotto jodi sele, te iyen jodi ei olode priyo biyog dukko. Jemon te majonye mori jeyegoi, emon ki teyo mori jebar no sai, emon ki tare ei se rog muktitte, emon ki Bharodot Chennai porjonto tara olode niye gelo. Tar poreyo olode je se rokkane ta poran olode sej guri dilo. Te rokkoi songram gorana poredi te sekke daili rokkanore rogan no jeinei mori jei pelogoi. Te hissu guribar nei, siyen olode taro noi, taro noi, taro noi. Je hono dhoronor olode sedokke. Te ei iyen olode edo mori jeyegoi. Ikko ta pojigunor, attiyo sojonunor, ta bekkunor olode mane priyo biyog dukko utponno oye monor moddhe. Ta priyo biyog hotte manujore arana, sen je dukko, je arai, te olode hobor pai, se dukkoan mane hi anni. Te ei priyo biyog dukkoane olode jorjorito gore, manjore hanai, manjore olode bhat pani guri thoi, te olode ei gum jei no pare, sedokke olode priyo biyog dukkoane olode manjore ei olode jorjorito guri loi sej gore, te hosto di, hosto lagai. Te senotte olode ei jibonan mane pana arana, mane ei sedokke ei jibonan nitto olode hoi jebar nange thai. Mane nitto hoi jebar nange thebo. Mane ei heyegan, emon ki jibonan. Ecche ekdin jalloi, helle ekdin jalloi. Edokke dokke guri ekko manuj nirogi theleyo, suge theleyo, te je olode jibonan je jalloi. Ecche ekdin are, helle ekdin are, sedokke dokke guri goda olode jibonan jai. Te iyeni olode ei sadharon manujottun upolobdhi noi. Sadharon manujottun upolobdhi noi. Te ekmatro ei Buddhor gyane jodi ami upolobdhi guri di oi, Buddhor gyane jodi ami sei di oi, te sokke te olode upolobdhi guri pare. Sokke te olode upolobdhi gurinei guri, ei sittun olode sotorko ona, ei Buddho hoyede. Jemon ei sotorko ona mane ukkare thana. Ba ukkare thana mane olode ei dan, sil, bhabona loi jibonan dole dale hadei dibar chesta gorana, onokke hadei dena. Ei ami do hokke muri jebong, ami hi hodonne hobor no pei. Te se moronan hintu ama olode mujungedi age. Jemon duccho hono ekkan, hono ekko bodol ho, hono ekko goloj ho, te hono ekkan sedokke bangede jinis ho. Te sini, te se hintu bangan dega no jai, jodokkon no bange. Sedokkon hintu bangan dega no jai. Te jokke agat pini jokke bangibo, te sokke te hintu se bangan dega jai. Te thik sedokke ama jibonano, thik oi muribo, ami hokke muribo hobor no pei, hintu moronan je samnedi age. Mane hone hingiri muribo, se olode hodona age hobor no pei. Ei se moronan olode amar ojana. Te jana theleyo, hintu je ojana, hokke muribo, hudu muribo, hingiri muribo, muri mura hudu jebong, te iyen olode amar olode ojana. Te ja hok ecche ei Chandra Sen Mahajonye, te jokke nahi ei biharan jokke nuo protistito or, te sokke te, mane, sokriyo age te olode, mone prane te ei biharan protistha guri bicche olode, te olode mane sochchar elo. Te jaga dan dena hoide, te aro olode je somosto biharot se somoyot mane gaj lakkon, baj lakkon, te sokke te mone prane ekkore mane hub mono ditte olode, ega mone te olode iye, ei dan gocche. Te ja pare, mane, iye, poramorso. Te ja pare olode manuchunore poramorso dinei di, ba hidokke gurinei iye gora jai, hidokke guri protistha gora jai, ba hidokke guri unnoti gora jai. Te sedokke olode te hub olode te, mane, socheton elo. Emonki olode te ei mone prane olode te se biharanore protistha gocche, protistha guribatte te olode chesta gocche. Te hintu ecche te je muri gelogoi, te muri jeinei jei tar se obodanani, tar se obodanani olode mane roi jeyegoi. Te ja hok ecche jemon tare judi ami sedi oi, jemon tar ekkan olode, hoyekkan olode adorso age. Mui je prai olode mui manjore idu desona do hong. Mane se iyani adorsogani ai. Te adorsogan hidokke, te olode jemon te manye hoda harakkai no hoi. Te sen ekkan to adorso ai de. Aro olode ek dagi do madon oleyo mot hebak, hara helebak, por hobaile obak, bugur bagar obak. Te hintu seni no olo. Mane te ekko sittun, ei seni no olode ai. Te aro olode mane hub soseton olo. Mane soseton, soseton hidokke. Jemon potare lega pora sigeye, te olode bagan gocche, ar sedokke te olode soseton olo. Jemon ekkola ei iye sokkene ui ekkan hoda mone udede ai, bar bar, bar bar mone ude. Sokke ekko hi songsthattun Paoliya gaj bile, Paoliya gaj don didi. Te mone mone ei bekkune udbuddho oyon. Te mone mone sedinne muiyo ei ene ene tare dakko. Ibile majonye edokka, edokka ebe nahi, Paoliya gaj bile iyeni gotton. Te amiyo senne lagebonge nahi. Te siyen olode hoi bojore, te siyen olode hi dobol on nahi hej guri iye goron. Te o bhante senne no, sen no guri, no guri, senne golle, senne lagele, udo guri te to tenga uno tara hobordari guri uttidi. Te hobordari guri uttidi hidokke, te mane no palle, tui na no jano, hidokke, hidokke, hidokke goccho. Te na jodi sigun sotta ole, ei sigun tenga gun gelak. Mane sen gorana gom no obo. Te mone mone sange, mone mone sinde guri sange hoito. Te jodi sigun jodi dole dale banei no palle sokke obakke, tumi hoda no te. Udo guri nijo tenga gun nijore, mane hobordari guri utti. Te ei sen ekkan oi, ei jong mone utti ai. Te aro olode, jemon te, hara no oi, hara no oi sen ekkan. Te soseton olo sen ekkan. Te olode, sikkito iye olo. Jemon se somoyot te iye hoide, Ramatte, sorkari holodot bili, holle tara mane iye Ingreji di bili mane torkatari guri pan, bokro guri pan. Mane sedokke te ekkan mane soseton olode ai. Te thik sedokke te jiyan soseton olo, ta pujigunore te olode soseton, soseton gurinei te olode lega pora sigeye. Lega pora sigeni, te tara doge tara olode establish oyon. Te senotte olode ei je ta obodane, jemon ta pogoni kuno, je tara doge tara solodon. Jemon edenot je te olode dol sagori peinei, te olode dole dale soler. Te jogode jeyo, te idu no teleyo, te olode ta doge te soler. Emon ki teyo, tareyo ei Kolkata pojjonto tare lega sigeni sigei, te tareyo ekko mane ei protistito gocche. Aro ta jibono sedokke. Te ja gocche je, ecche majonye te je mori jeyegoi tare do ar lak no pebo. Ekmatro tar do kormogani, tar olode tar ei je somosto tara soroniyo guri ragebar seni, seni bade hissu nei ar. Bej somoyo nei ar. Te ja gocche je porologoto Chandra Sen Majoniye te je mori jeyegoi, je somosto punyo gocche, se punyo soho, aro icche punyo soho. Je tar Buddho murti dan, ta uddecche guri Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, pindo dan, emonki ei biharot je somosto lagede jinis, ba olode kale dan dinedi je ekkan punyo olo, ei punyor darai te aro ittun bej unnoto oinei oi, te jonmo jonmantore sugi oinei oi, uccho uccho hule jeinei jei, te ek somoy nirban labor hetu oi. Ar tumi jara hiyedi, hodadi, monedi, tenga pojedi, bibhinno dik diyedi sohojogita gurinei, te je somosto ekkan punyo olo, tumi jedok gulom baje thago, sedok gulom porjonto, jedok gulom tumi baje thago, sedok gulom porjonto, dhone, mane, gene, buddhiye, suge, santiye, heye suge, mono suge, tumi te jibonan hadi parinei, sara jibon dharmik oinei, jibonan nirapod oinei, nirapode soli pari, solon pilon guri parinei pari, sara jibon dharmik oinei ek somoy nirban labor hetu oi. Ei hoda hoinei mo songkipto hoda sej guri dilung. Mo ajol sar mormo olode dan, sil, bhabona. To ei tinan punnango ole manjor jibon sartok oi. Senotte ami jug jug dhurinei dan, sil, bhabona ei tinan chorcha guri ejir. To protiti onusthanot sil grohon gora oi ebong dana porbo sompadon gora oi. Hintu onek somoy bhabona porbo bad jai. Ta ami ekkan bhabona course long time dena, siyeno poribeje no hade. Senotte onekangse onek somoy bhabonagan bises gurinei bad puri jai. Onek somoy, hiju somoy pele onusthanor moddhe jekkene bhabona chorcha gora oi. Te je ja hok somoy hiju adot age, koyek minute. Senolai ecche tumi bhabona hiju chorcha goriba 2-1 minute. Sei bhabona paromir darai, bhabonar punyor probhabe jate tumi jonmo jonmantore gyani oi paro para, Buddho gyan lab guri paro para. Tomar otite jonmo jonmantore sonchito, ojonte oggete sonchito pap hado jai para. Totha ecche je jare kendro gurinei punyo onusthan, Chandra Sen Changma, tara jate ei punyo te onumodon guri, ei bhabona punyo onumodon guri, te ongsidari oinei tara sugoti oi para. Bibhinno uboy dik, hina mane jate kolyan sadhito oi para. Kisukkon mone prane bhabona chorcha guriba.